Cür. Ne istiyorsun yürüge balas? Kaydan yürüsün. Usunda. Şimdi cevap versin ki. Usunda. Apam yine geldim. Apan mı attıkım? Selime. Selime? Tanmaydı kim? Onday adam tanmaydı kimiz? Tanmaymış. Yine de ne istiyemiz? Bilmiyim. Bizden ağolga alğaş geliyorsun be? Ya. Yeni de şey, emtihan tapsırasın. Kimge? Hazır şey, bizge. Sonra ben ne istiyorum de? Ne istiyorsun? Şıdaysın. Son ben alğaş kısınak, bir soğukka. Toktay dur. Bursayın, daha da sınak var mı? Var. Kanday. Ol, iki soğukka deyip atalad. Ben de, ben bir sıramı cevap vermiş olayım. Köneyim bayarını. Şeniz köşesi kayda? Sosun, sınaktan keyin ne? Sosun, gerek. Aa, sınaktan keyin mi? Hop, onay. Mine, kara. Tık jürsen, aldığından mədiyeneti işar. Odan onğa bırlasın. Onğa bırlıp biraz jürgen kezde, aldığından kuğuz köşe şar. Сосын оңға бұрыласың. Оңға бұрылған кездегі көше сол Жеңіс көшесі. Көше олай емес қой? Енді қалай? Дұрыс шолай. Мен қара. Уай, жүресің. Алдыңнан Мәдина де шығады. Сосын оңға бұрыласың. Алдынан Жеңіс көшесі шығады. А, бұлай е мына. Бұлай барам, тіке барам. Алдына мәдениет үйі шығады. Иә. Одан кішке солға. Аха. Иә. Солға бұлай. Аха. Бұлай жүресің. Оңға е? Иә, солға жүр. Бұлай ғой. Иә. Тік жүр. Бұлай солға. Одан оңға қарта. Бұлай қарай жүр, бұлай. Е, тіке. Тіке жүресің. Тіке. Бұлай ғой мына, тіке. Иә, солай. Жақсы, жігіттер, сау болыңдар. Жақсы ғой қыздар. Қыз болмаса, осы біздер, ер адамдар не істер едік? Не істер едік? Өмірде немен қалар еді? Осы ерте заманда қыздар деген қазақ қыздар өте көп қатысқан дейді. Солардың ішінде көп деген қазақ батыр қыздары да болды. Бері келші. Мысалға, әлемі мән шықталайық. Сен енді бит, мұна бөлмен жақсылап жұл, мұсыр шығара сал. Бұл ұлдар деген жақсы ғой. Ер азаматтар болмаса біз не істер едік? Олар елдің қорғаны, отанның қауіпсіздігі үшін қызмет етуде. Осы сен маған достың, е? Достым.
Dost деген қандай болу керек? Жақсы болу керек. Жақсы болу керек. Дост деген бір-бірінен еш нәрсе аямау керек, әрине. Осы сен бағана қалауың бір. Қай қалымды? Бағанағышы. Ана қалды. Осы маң достыңе? Дост болып қаламды алды ғой. Ой, сенде. Сол, мәселенің бәрі қаламды емес қой. Мен сыласаң алшы. Қалжын. Бәсе, достан шықпаған соң? Жоға шықпадық қой. Дост деген, бар ғой, дост деген. Бір-бірінің айтқан істеу керек қой. Істейміз ғой. Сесің бе? Онса сен бүйтші. Қайтейін. Сен мына сөмкені алды, үйге апартыш. Болш. Деген бар ғой, осындай болу керек қой. Соғыс кезінде ше, жаралылар бізді есіп көтеріп жүрген ғой. Thank you.